USA-p nunatsinni sakkutooqarfigisimasaani saliinissat Danmarkip akilertussanngorpai. Sakkutooqarfikunummi qimaannakkanut saliinissamut kikkut akiliissanersut ukiorpassuarni isumaqatiginngissutaareersoq danskit naalakkersuisui aningaasaliisussanngorput. Nunatsinni inuit sanngiinnerpaamik inissisimasut ikiorniarlugit ilisimatuussutsikkut paasiniaaffigineqaleruttornerat pillugu aamma nutaarsiassiissaagut. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Nunatsinni Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaat ukiorpassuarni oqaluuserineqarsimasut salinneqartussanngorput. Saliinermi Danmark akiliissasoq ministeriunerup Lars Løkke Rasmussenip naalagaaffeqatigiinneq pillugu ataatsimeereerlutik tusagassiortunik katersortitsinermi oqaatigaa. Der står det rigtigt. Der står statsministeri. Den er god nok. Atsioqatigiinneq una oqaluttuarisaanermi pingaaruteqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Ministeriuneq Lars Løkke Rasmussen naalakkersuisullu siulittaasuat Kim Kielsen siunniussaq pillugu nalunaarummik atsioqatigiipput. Savimminikunik eqqakkanillu avatangiisinut navianaatsilinnik allanik saliinissamut 150 million koruuninik Danmarkip akiliuteqarnissaanik isumaqatigiissut imaqarpoq. Tassa aappaagumiit ukiuni tulliuttuni tallimani ukiumut 30 million koruunit saliinissamut aningaasaliissutigineqartassapput. Pisariaqassappallu aningaasaliissutigineqartut ilaneqarsinnaasut ilanngullugu aamma isumaqatigiissutaalluni. Isumaqatigiissut atsioqatigiissutigineqartoq ukiorpassuarni isumaqatigiissutiginiarneqarsimasoq kiisami iluatsinnera naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip nuannaarutigaa. Amerikamiut nunatsinni sakkutooqarfigisimasaani saliinissaq Danmarkimit akilerneqarnissaa aalajangiunneqartoq ministeriunerup nalunaarutigaa. Vi er i dag blevet enige om en hensigtserklæring. Siunniussat pillugit ullumi isumaqatigiissuteqarpugut pingaarnertut naalakkersuisut uagullu naalakkersuisutta piffinni taakkunani saliinissamut aningaasat patajaatsumik atorneqarnissaat suleqatigiissutigissagaat. Rydde op på de pågældende steder. Tamannalu naalakkersuisuusarsimasut sulilluarnerisigut pisinnaalersoq naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Naalakkersuisut siulii aamma uanga qallunaat naalakkersuisut siulittaasuat naapikkaangatta ukiut tamaasa tassani eqqaajaartarpakka tamakku eqqakkanik tunngatillugu. Arlaatigut iliuuseqartariaqartugut. Taamaammat massakkut taanna alloriarneq nuannerpoq. Aningaasat 150 millionit koruunit saliinermi atorneqartussat sakkutooqarfiusimasuni tamani atorneqarnavianngitsut ilanngullugu erseqqissaassutigineqarpoq. Ilarpassui sakkutooqarfinnut tunngatillugu immikkutsinni isumaqatigiissuteqarfigineqareernikuupput. Soorlu Kangilinnguit ippassaq aamma taanna isumaqatigiissuteqarfigipput. Taava Kangerlussuakkut allallu Pituffik tamakkua allatut imaattorneqarnikuupput. Ukua massakkut Ikkatsikkut, Marrakkut, tassa taakkuupput massakkut aamma sammineqaleruttortussat. Nunanut allanut naalakkersuisuusimasoq Vittus Qujaukitsup nunarput sinnerlugu Danmark naalagaaffit peqatigiinnut ukioq manna maajip qaammataani maalaarutigaa. Tassani oqaasertalerneqarluni Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani saliisoqarnissaanut Danmark nunatsinnut iliuuseqannginnera. Naalakkersuisut siulittaasuatali uani isumaqatigiissummi Vittus Qujaukitsoq sunniisimannginnerarpaa. Uani Vittuluunniit taanna eqqaaneqartariaqanngilaq, uani oqaatigerusuppara naalakkersuisut siulittaasui naapinnerit tamaviisa taakkua eqqartortarpaat. Aningaasat 150 millioner koruunit aningaasaliissutigineqartussat Folketingimi akuerineqaqqaarnissaat ministeriunermit naqissuserneqarpoq. Akuerineqarpatali aappaagumiit ukiuni tulliuttuni tallimani katillugit 150 millionit koruunit aningaasaliissutigineqartassallutik. Et pressemøde. Jeg håber naturligvis, at regeringen kan få opbakning i Folketinget. Soorunami neriuppunga Folketingip naalakkersuisut aningaasaliiniarnerat tapersissagaat, pimoorullugu pineqartup salinneqarnissaa aallarnisarneqarniassammata. Politikkik naliliisartoq Steen Lund tamassa. Qujanaq. Aatsaaginnaq tusaqqammerparput USA-p sakkutooqarfik Kuisa salinneqarnissaat pillugit isumaqatigiissuteqartoqartoq. Isumaqatigiissut una qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa pingaaruteqarpoq imaalillugu aallarniutaasinnaagami Amerikamiut sakkutooqarfiit amerlasuut sineriammiit arlaatigut iliuuseqarfiginissaat siunissami. Aamma uani naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinnermi, suleqatigiiffiusussamik takutitsisuuvoq taamaalilluni imaat uani immaqa arlaatigut assortuussutaasimasut ilaat maannakkut qaangeriartunneqartut isikkoqalerpoq. Sooruna pingaaruteqartoq? Tassa pingaaruteqarpoq oqaranittut naalagaaffeqatigiit iluani pingaartumik Danmarkillu nunatta iluani sivisulaartumik piffissami imaat aaqqiaginnissutaasimasoq taanna aaqqinneqartutut isikkoqariartulermat taamaalilluni oqaloqatigiinneq suli siunissami peqqinnerusumik ingerlalersinnaanissaat anguneqarsinnaalluni aamma tassani saliisarnerit siulliattut immaqa taanna taaneqarsinnaavoq. Nunatta Danmarkillu maannakkut qanoq inissisimaneranik takutitsiva? Tassa isumaqarpunga uani oqaloqatigiilluarsimanermik aammalu angusaqarusussissamik ataatsimut taanna nalulaarnerusoq aamma pingaartumik eqqarsaatigissagutsigu upernarianut Trumpi EU-mut tikeraarnermini isornartorsiorpaa Europamiut NATO-mut akiliinikippallaarneq aamma taanna eqqarsaatigineqarsinnaammat imaalillugu Danmarkip USA-mut nalunaarutigigaa aamma uagut imaat uani akileeqataarusuppugut ugguunaqquullugu. Tassa USA-p suliassaraluit imaat akiliinermigut taanna aamma aaqqiaginnginneq EU-llu Danmarkillu akornanni aamma millissaaffigineqataarsinnaammat. Danmarkip USA-junngitsup akiliisussanngornera qanoq pissusissamisoortigaa? Tassa nalunaqanngitsutut taamanikkut Danmarkip akuersisuusimavoq Camp Centurymi unnillusaatip aniatinneqarnissaanut taamaali tassa Danmarkip akisussaanini aamma taanna akuerisutut ippaa taamaalilluni aamma siornatigut taakkua forsvarsaftalemi Danmarkip akuersissutiginikuuaa USA-p piffimmi atuarisimasaa saleeqataaffigissallugit. Steen Lund, politikkikkut naliliisartoq, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq. Aavernik tunisassiat takornarianit nassarneqarsinnaanngoqqipput, aavernik nungusaataanngitsumik piniarneqartutut nalilerneqarmat. Aavernik nioqqutissiat nunatsinnit anniseqqusaajunnaarallartinneqarnerat marlunngormat atorunnaarsinneqartoq Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarummi taama allaaserisaqarput. Aavernilli nioqqutissanik nunatsinnit annisiniaraanni CITES-imit taaneqartartumit akuersissummik pissarsinissaq eqqaamaneqartariaqarpoq. Aavernik tunisassiat siorna aggustip aallaqqaataani anniseqqusaajunnaarallaraluarput aarrit piniagaanerat nungusaataanngitsumik ingerlanneqanngitsutut Pinngortitaleriffimmi taamani nalilerneqarmat. Kujataa provstitaartussanngorpoq. Paneeraq Siegstad Munk provsteqarfik Kujataani provstitut atorfinitsinneqartoq Kalaallit Nunaanni ilagiit tusagassiuutinut nalunaarutiminni taama allapput. Paneeraq Siegstad Munk provstitut atorfinitsinneqannginnermini Aasianni palasitut atorfeqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuup meeqqanik sullissinera isornartorsiorneqartuarsinnarpoq akerliussutsimillu aamma takutitsisoqaqqammerluni. Tamannalu pillugu meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliaq ippassaq akunnerni tallimani ataatsimiippoq. Meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliap ataatsimiinngilaataani meeqqat sumiginnagaanerat kommunimiit nipaarsaarunneqartutullusooq nipangiusimaneqarnera pillugu nipaatsumik akerliussutsimik takutitsisoqarmat siulittaasoq misigissutsikkut attortissimaqaaq. Misigissutsit immikkuullaripput aamma qamuuna annerpunga. Meeqqat ikiortariallit Kommuneqarfik Sermersuumiit aammaarlutik sumiginnarneqartarsimanerat isumaginninnikkut nakkutilliisoqarfiup sakkortuumik isornartorsiorpaat. Ilaatigut meeqqat inuunerminnik navianartorsiortut sumiginnarneqartarsimasut nalunaarusiami allaatigineqarluni. Meeqqanullu aamma ilaqutariinnut ataatsimiititaliap nalunaarusiaq pillugu ippassaq akunnerni tallimani ataatsimiinneranni paasissutissiisoqarpoq. Paasissutsiinermi saqqummiivigineqarpugut nakkutilliisoqarfimminngaanniit nalunaarut. Tassani tassa politikkikkut oqariartuutit suli samminngilagut, tassa paasissutissiinerit ingerlanneqarput. Politikkikkut sammiviit aatsaat aggustip qaammataani sammineqassapput. Taamaakkaluartoq meeqqanut ilaqutariinnillu ulluinnarni qullersaq siulittaasoq peqatigalugu sulianut tunngatillugu sapaatip akunneranut ataasiarlutik killiffissiortassapput. Nalunaarusiamilu paasissutissiissutigineqartut ilaat suliarinneqassasut ataatsimiititaliaq isumaqatigiippoq soorlu. Sulisut akornanni imaajarfigitittarneq, tassa imaappoq supervisionimik aamma taanna ilaatigut oqariartuutigaat. Kommunimi pisortat tassa politikeriunngitsut sumiginnaasimanertik nassuerutigisareerpaat. Kinguneqartitsisoqassanersorli suli nalunarpoq. Nakkutilliisulli nalunaarutaat sukumiisumik atuarluareerunikku sullissitik atorlugit ulapputtussaapput. Tulleriiaarissaagut, ilusilersuissaagut aamma taanna tassa soorlu borgmesterip oqaatigereerpaa ukiut marlunni ingerlanerani taanna naammassiniarsarissavarput. Qujan. Ilissi. Meeqqanut ilaqutariinnullu ataatsimiititaliaq aggustip qulingiluaani ataatsimeeqqissaaq. Royal Greenlandi Polenimi illoqarfimmi Kosianlinimi tunisissiorfiutaa ingerlatseqatigiiffimmit Espersenimit pisiarineqartoq Royal Greenlandip tusagassiuutinut nalunaarutigaa. Tunisissiorfik 1000-inik sulisoqarpoq. Royal Greenland aamma Espersen ukiuni arlaqartuni atuuttussamik ineriartortitsiffiusussamik suleqatigiinnissamik aamma isumaqatigiissusiorput. Ingerlatseqatigiiffik Espersen Royal Greenlandip niuerutigisartagassaanik natermiunik aalisakkanik qaqortumik nerpilinnik aamma atuisut piumasaat tunngavigalugit tunisassiassanik ineriartortitanik tunisissiortassasoq aamma isumaqatigiissutaavoq. Espersen Polenimi Kosialinimi suliffissuarnik marlunnik ingerlataqareerpoq. Taakkunanilu sulisut 1350-iupput tunisissiorfiullu Royal Greenlandip pisariaqartitaanut naleqqiullugu angivallaarsimasoq pisortaaneq nassuiaavoq. Og den har aldrig tjent penge. Naak tunisissiorfitsialaagaluartoq aningaasarsiorfiusimanngisaannarpoq. Pitsaasumik ingerlanneqarpoq, sulisut tunisissiorfimmilu atortut ajunngivipput. Tunisissiorfiulli angisoorujussuunera pissutaalluni nioqqutissianik naammattunik tunisissiorsinnaasimanngilagut. Isumaqatigiissut piginnittunngornerlu ukiaru septembarip aallaqqaataani atuutilissaaq. Nunatsinni inuit sanngiinnerpaamik inissisimasut ikiorniarlugit ilisimatuussutsikkut paasiniaaffigineqaleruttorput. Paasiniaaneq kalaallit Røde Korsianit aallartinneqartup ikiortariallit atugaat pillugit erseqqissaassussaassaaq. Goddag, Katrine Anna, HS Analyseminngaanniit. Paasissutissat pisariaqartinneqartut HS Analysemiit maanna sianeqattaarluni apeqqutigineqaqattaaleruttorput. Apersuinermi peqataasut 900-t 1000-illu akornanniittut paasissutissiinerat Kalaallit Røde Korsiannit pisariaqartinneqarput. Kalaallit Røde Korsianit inuiaqatigiinni sanngiinnerpaartagut ilisimatuussutsikkut ersarissaaffigineqarnissaat kissaatigaarput. Taakkulu paasineratigut Kalaallit Røde Korsianniit inuit sanngiinnerpaat ikiorniarneqarput. Inuiaqatigiinni sanngiinnerpaartagut paasiniaaffigineqarnera Islandimi misissueriaatsimit isumassarsiaavoq. Taamatullu suleqatigiinnermik aallarniutaalluni. I det her samarbejde, der lærer vi af hinanden, og vi drager knytter Suleqatigiinnermi ilinniarfigeqatigiippugut, misilittakkatsinnillu atorluaqatigiilluta. Taakku misissueriaasiat isumassarsiffittut atorparput naleqqussarlugu. Aallartiinnarpunga. Qassinik ukioqarpit? Ukiut ingerlanerini uteqqiasumik misissuinerit Islandimisut ingerlanneqartassapput. Islandimi inuiaqatigiinni sanngiinnerpaamik inissisimasut tassaapput innarluutillit, utoqqaat utoqqalinersiutaat appasissut, angajoqqaat kisimiillutik perorsaasut, angajoqqaallu aningaasatigut isertitakitsut. Nunatsinni misissuinerup ukiup nikinnerani piareernissaa pilersaarutaavoq. Inuiaqatigiinnilu sanngiinnerpaartagut qanoq ikiorsinnaanerlugit tikkuussisussaalluni. Kan vi i Kalaallit Røde Korsiat gøre? Kalaallit Røde Korsianiit qanoq iliuuseqarsinnaavugut, inuiaqatigiittut qanoq iliortoqarsinnaava? Suliniaqatigiiffiit allat suleqatigineratigut siunnerfeqarsinnaasumik suliniuteqarsinnaavugut. Suliniaqatigiiffittut pikkoriffigut atorlugit pineqartut sinnerlugit oqartussanut ima oqarsinnaalluta: Uani amigaateqarpugut, uani iliuuseqarsinnaavugut. Inuit sanngiinnerpaat ima oqarput: Uku amigaatigaagut. Misissuititsineq 230.000 koruuninik aningaasartalerneqarpoq, taakkulu Islandimi Røde Korsimit aningaasaliissutaapput. Londonimi illorsuaq portusuuliaq unnuaq ikuallappoq. Illorsuarlu ikuallarujussuartoq qatserisartut suli ullumi qamisarpaat. Ikuallattoqarnerani maannamut inuit arfinillit ajunaartut tuluit politiivisa paasissutissiissutigaat. Taakkua saniatigut 74 napparsimavimmut unitsinneqarput, taakkunannga 20 missaat inuunerminnik navianartorsiorlutik. Ikuallattoqarneranilumi inuppassuit illorsuarmiipput. People were jumping off buildings, people were screaming, "Help me, help me, help me." Inuit najugaqarfimminniit qimaaniarlutik pissittarput, ikioqqullutillu nilliaasarlutik. Ikuallanneq sumit qanorlu aallartissimanersoq oqaatigissallugu siusippallaartoq politiit oqaatigaat. Qatserisartut 250 missaanniittut suli qamisaapput, illorsuullu 24-nik quleriillip 120-nillu inissiartaqartup nakkaattoornissaa ernumagineqarsimagaluartoq maanna isumannarunnaarsimasoq oqartussat oqaatigaat. Taavalu naggasiutissarput tikipparput. Ullortornersiornissap, tassa inuiattut ullorsiornissap piareersarneri ulluni makkunani aallartinniamisaalereerput. Qaqortumi illoqarfiup qeqqani nipilersoqattaarnerit ullumikkumiit aallartipput. Sapaatip akunnera ataaseq nipilersortartut assigiinngitsorpaaluit ualikkut sisamaniit tusarnaariarneqarsinnaasassallutik. Ukiut arlallit atorparput, pingaarput. Tissaluttoq isikkivigalugu tusarnaartitsisussat ilaat qilanaalereerpoq. Misiginartaqaaq ferie aallartittoq Qaqortumi aasiit kultur aallartilerpoq, nipilersoqattaalerpoq, nuannersilerpoq, inuit maani illoqarfiit qeqqani ataatsimuualaaqattaassapput aasiit, tassa nuannertaqaaq, iluaq. Ullumikkut nipilersorfissaq piareersarlugu sisamanngunnginnerani ulappupput. Tassa massakkut scenikkut piareersarput aqquserniartunut eqqugaalaaraluarluta kisianni iluatsissoq. Sisamanut ullumikkut ammaanersiorneq aallartissoq. Illoqarfimmi nipilersortartut assigiinngitsut saqqummiunnerunissaannik ukioq manna periarfissinneqarsimapput. Ukioq manna tassa ima avataaneertussarpassuaqanngikkaluartoq katersorniarnikuuvoq maani nipilersortartut erinarsoqatigiit, peqatigiiffiit, taava taakkua qanimut suleqatiginerullugit ukioq manna ingerlassaaq. Ikkussoriaana. Nipilersortartullu tikisinneqartussat eqqarsaatigalugit illoqarfiit sanilerisat puigorneqanngillat. Taakkulu avataaniit tikittussat Small Town Giants, G60, Piitannguaq illoqarfinni pingasuni nipilersorumaarput, ilanngullugit Igalikormiut kinguaavi, Martikalu aamma Upernavimmiut ilisarisimaneqarluartut taanna. Aamma angalaaqattaarumaarput taakkua nunaqarfinnut. Aaqqissuussineq iluatsilluassasoq qularutigineqanngilaq. Tassa neriooqaagut aamma naatsorsuutigivarput aamma suleqatigilluaqqigatta taamaattoqassaaq. Juunillu 21-ani ullortunersiornermi pisussarpassuaqartussaavoq. Ilaatigut piffissanik akunnattuulaarlutik piffissaqanngilaartarneq peqqutigalugu ima sakilliulaarsinnaagaluarpat ima illoqarfiup qeqqaniittut, kisianni ullut ukua sapaatip akunnera naanerani taavalu juuni 21-ani taakkua imassaqarluaqaat. Nipilersortussalli qilanaarineqarnerpaat ilaat tassaapput. Pilereqaanga aamma ingammik uku Small Town Giants tikeqqilermat ukiut arlallit kultur uunga nalaani tikinneqannginnami qilanaarnaqaaq. alutornavipput, tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.